na de. Neli ke number ta chine, setame alangli methang masi phone nangchekong. Bole neke Dorsing Ronghang kali, neke Dorsing Singnar ko, tik ho pu. Ta alangliphan ne arjulo si kopi pulo ko nang, anuttin neke phone nangkol ke konat pen number ke lo. Lahai number along along pen ne collection nangphan nangkekok. O, thik ase, nang nangkol lo melo. Setame alang lason keningje alam abangke lapu henlo je lake damtang, dak LAMPS along, dak Phuloni LAMPS along. Kehai banghini ba hala puna BJP haidetlo pu. Alangtum laso, alang laso alam keningje abangke lake la banghini kehaidun ta APHLC atum ke BJP a-workers lo abangke lake alang abangke angkur kave alam si keningje. Athema alang angkur kave alam keningje pu adim lahelo netum chinilo je alanglitum abangke chepaji aphan alangtum ke election kethurdun kali. Athe alangtum ke BJP along pensi isi line dosi mat just la APHLC aphan kangthan nangji, APHLC aphan paremji aphansi alangtum nangkethurdun. Seta netum bor-idet setame netum hailo banghini abangke, ta la banghini angbong aphan ta alang nangkoidun abangke BJP a-workers pu abangke lake angkur kave alam lake. Lapen alang abang lason ningjedet nangji, alangli lason keningjelo pulo tangte lake netum APHLC pen abangke ekdom lake khatang alanglitum Congress abangke netum ke pinrem. Lapen labangso alam abangke alang chimunthi peme nangji. Je aphrang kedamtang ahut election hala 2002 pen Congress kehai ahut ko-an one dak 15 bosor alangtum cho abu ahut setame Dorsing Singnar ke alang ke areng so lok muni mati. Hala Kamar Tisso arong Nensing Tisso ta thenglo. Ako Dhone Teron ta thenglo. Kopi apotlo pulo tangte lake hemipi apoisa kecho apotsi alang areng so. Apeng anta kailang Dhone Teron ketheng ke EM, Hemari Teron angno si kethenglo. Neli dolo, Kundor Ingti dolo, lapen te ako hala kisuman leader leader atum dosi, angno ma bang si EM athengno si alangphan ketheng. Te kopi apotlo laso amonit la-an akeme ra pulote alang non leader kecho abang chetherak nangji mati. Anta chetherak re si non pini arni an ta alang abangke Congress aphansi kepangtangdun. Anke tumi ta neliphan phone nangkoklo, chingki nangji pu. Chingki nang, neli methang objection ave, chingki nang. Congress, BJP kadokave ta lake, ekdom lake all in the welcome to me. Mane nelong vang, ne lahai abangke neke nangchingki. Setame, neke, but there is, I will be also that how to say, that is we also to can be believe. Neli asonsi pulo, ne jongsi keningje pulote, nangli ta isi alam abangke nangkroi nangji. Laso ikroi nangji alam abangke kopilo. Alang abang la-an akethek, la-an akiri re pulote alang Congress along jongsi doverji pulote dover non he. Ake non kopi apotsi netum aphan nangjongrelo. A Congress, a BJP, hakuna nane a party, a hongkothon kopi apotsi netum APHLC aphan nangjongrelo. Lahai ke lake pudamlo pulo tangte lake BJP atum achamcha pusi pudamde neli ke. Athema pute latum an netum aphan nangpupe mati. Non kopi apotsi Congress ta APHLC aphan kejong. ASDC ta APHLC aphansi jong. CPIML ta APHLC aphan jong. Alangtum amahang mi a kavide pulo. Athe netum puisa netum ingtangra. Netum APHLC ke netum ke khei longri apharman si klem. Ante alangtum kopi apotsi ake non abangke la Sixth Schedule alam ke thana ra rinoi pu. Dorsing Singnar keningje abangke lake ante kopi apotsi ante ho 1952 aningkan pen kopi apotsi ante no autonomous state, no rest, no autonomous state, no rest pu. Kaita la 244A alam keningjerelo ante. Alangtum planglo ma ante. Lasi labangso alam ke thekthelo. Biren Singh ta un-elo. Khorsing Ingti ta un-elo. Non la Dorsing Singnar ke lake thang air ta berarti lake ini amonit lake la nesi senior lang ke mati ko Dorsing Singnar aphan ke alang hemipi apoisa me gari achinam chotlo pi air la dak nang dak ri nangpo. Ako laso alam chot ta kailang. Ako netum aphan la-an asong netum la APHLC aphan nangpinrem la nanglangrem ke di. Alangtum abangke J K Nohok setame alangtum la Congress kedo ke autonomous state alam pen lok si alangtum rat aphan kechongthui. Avi kecho. Ta netum pini arni ke netum APHLC atum netum ke bang avi choche. Rat akhei avi choche mati netum ke just si APHLC atum ke Sixth Schedule. Sixth Schedule aron abang ta alangtum chini nanglang. Alangtum chini ke matro la koson ho chapter 20 and 7 verse. La-an vel chini kali. Kepurhi atum do, netum ke non kepurhi mi atum, non ke ove mi atum kepurhi atum dopik. Alangtum lapen lok le ke-un-e lapu kali mati. Ta Sixth Schedule pu kopi aron ma alangtum chini. Kedamtang ko chuning kedamtang ahut tame hala Jugen Mohan atum ta vanglo, hala dak abang ke lake Sixth Schedule a-power ko-an si dolo pusi media atum arjudunlo. Lake anu hinda arjulong-etlo. Lasi Sixth Schedule ke a-power dopik. Seta atibuk along lang pura plengsetlo, ta chosok atum chosok thekthedetlo. Te umalo chosok thekthe ke, Congress, BJP nangdunkok pusi chosok thekthedetlo mati. Lasi Dorsing Singnar ason lam keningje abang ke angkur kave alam abang ke lam nangningjeri lapen itum APHLC pen lake ekdom, mane alanglitum aphan abang le netum pinrem. Lapen asong asong nomar choningrilo, la kaiketa la media atum aphan kehang ke, ekdom kaiketa la APHLC aphan jong kerver, jong iver abang ke henu. ASDC, CPIML, Congress, BJP, song 16 amonit atum chelang pen dak nangjongver abang ke henu, labang ke netum mo aphi ladak mo aphrang hako ason thaksi isi a-movement bang bang dui. Lahai ke chepa rokadam nangne. Non amat abang ke kopilo ante latum abang ke pudamlo pulo tangte lake BJP aving. BJP atum tangka asap pipo, lahai pensi paningje tap tap paningje bhu ingcham ason paningje rat. Lahai ke lake BJP a herilo mat, lake BJP a-through pen mat. Nangtum Congress pen a-through nangtum alliance donnoi. Nangtum hala ASDC, CPIML pen alliance donnoi. La APHLC ma paremo. Laso alam mati lake chini-et lasi laso abang netum pinrem pame, alangli male ningje pu sitame. Alang abang nane ne pene pena pen klempo. Hala party atum than abang parling phitpo. Lasi netum banghini akhai ke netum kehai dun ta kehai dun peme. Lapen netum amonit kehai ke lake netum ke BJP a-workers kali. Lake netum ke APHLC dovet. Lapen netum ke anusi ako chedan la. Pen anusi netum ke un-an ke netum ke bor-i la. Lasi neli ke pini pen pudaklo. Asong tin ta APHLC aphan nangpinrem ri. Dorsing Singnar abang si alangli si keningje. La neli abang ke laphan abang poisa pi pu abang neli arjulongle. Athema neli Karnataka kedo thu aphrang neli Congress ai dunbom la neli halaso thu abang si ho Karnataka poisa nang supply. La Sanjeev Teron abang nelitum aphan. Oh, corona thu. Laso poisa kethanji pu amat alangli la Dorsing Singnar abang nangkarju pater tokpik lapen parlin parlo nangkarju amat neli ke kangri kangkrang amat lapusi thakdun tha, pu ke thakdun-ik amat. Laso alam pensi alangli abang si nangpangdakde. Laso alam-ik. Dak ilitum polling inem chu kedamtang Paipai chiklo 20 Deobar arni election pathulo. Laso pathu tangdet pen ilitum kerem kehai ta angthek kado ta thekronglo. APHLC ke banghini pen la-an ke BJP atum ke anghoi cherailo. Rok amatsi voice record charlunglok amatsi neli abang ta ining kejangje pen ining kosonsi lason le ahok he alam le koson pensi nangkekoi pon ma pu alang mu pulo 10,000. So tangka ke non ta nelitum yo etlo daksi. Neli ke tangka ta enlongle, alangli ta enlongle alam abang ke. The alangli abang ke hor pu kejunno arni puri chit ne pine amatsi alang abang ke son thak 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 pu ningdun thak ningdun pu la. Lasi kadokave aphan la nelitum la all la Karbi Anglong do-an atum aphan ta pachinilo je lake ahok kali. Enlongle atangka ke alangliphan ta kebok thap mate alangli ta hor kejun kangkrang pine kejunno arni puri chit amatsi alangli abang ta meji dun thap thak thap thak pu pen amatsi anong abang ke hala Dorsing Singnar abang ke voice record padokok amatsi ilitum aphan nongno kevan ason nangdokok ilitum aphan APHLC la rat chari ilitum ta khei longri chinghon laso aparty aphan ta alanglitum abang ke nongno asonsi itum aphan nangvanrong. Lasi laso aputhak alang abang ke neli ta klardak pen chethanlo je neli ta enlongle, alangli ta enlongle, neli kachini ateng te. Ta neli ke APHLC klembomji. Lapen kadokave ilitum la APHLC asong do-an atum anta nelitum ke laso abang ke isivet dothipji. Isivet kesong lapen neli isivet dothip nang pusi neli ke nanglitum kadokave la rat aphan ta neli ahin pen pachinilo.